Trend Alert ku Tessa Peters. Y como cu nos ta riba un isla tropico, awor aki ta e momento cu nos bay utilisa nos beachnan mas hopi. Nos bay relaha mas, nos sali mas cu famia, pero nos mester percura semper pa aunke con casual e ambiente ta, nos ta totalmente fabuloso bisti. Moda, moda. Awor ku e temporada dushi di kampamentu na porta, Eva Boutique ta resaltá ku su kolekshon inmenso di tur loke bo kurason ta resaltá pa un acte de présence a la Monaco, ku e beach komo bo pasarela. Ya kaba ora bo pone e promé stap den tienda, bo wowonan ta keda lombra di tantu kosnan bunita i kolornan vibrante. Rèkinan ta yená ku bikininan to die for, one-piece bathing suits ultra fashionable i diseñonan alegre, klásiko òf atrevido den diseñonan úniko i mas ekstravagante. For e kolekshon bo por eskohé pa un bunita piesa di e famoso animal print di tiger ku ta bin den e model bikini òf pa esnan mas edat, un one piece den e mesun imprenta ku ta ideal i ainda tòg super sexy. Kompletá e look ku e tas den e mesun imprenta òf kombiná e tas ku un bikini den kolor sólido i hot manera e bikini kòrá aki ku ta adorná ku piedreria i spil pa efektonan maravioso ora e rayonan di solo kai riba dje. Hopi handig i nètjes pa e momentonan despues di beach i si bo kier sinta relahá i disfrutá di un delisioso cocktail, ta un di e túnikanan fenomenal aki. Den tela transparente i ku imprentanan variá, bo ta haña un ku ta pas ku bo bikini òf ku bo por kumpra un Huntu ku bo bikini pa un match kompleto. Ora bo ta full kla den bo beachwear, sòrg pa bo agregá un must have par di slippers òf wedge, un tas den size extra large i un tiki bling ku e braceletsnan di material rope ku ta super in aworakí. I asina bo ta good to go! E kolekshon di Eva Boutique na Rio Hotel Ta variá i versátil, i pa tur fashionistas por lusi fabuloso di tenchi te kabes i di dia te anochi, sin importá bo figura òf edat. Eva Boutique ta ubiká den Rio Hotel.